Ine ndifuna kunena nena nena nena, iye anasiya ulemelero nabwera mdziko lino. Iye anazunzidwa, Yesu nafanso imfa ya manyazi. Nyazi, iye anachita tuzonsezi kuti tipulumuke. Ine ndifuna kunena nena nena nena, iye anasiya ulemelero nabwera mdziko lino. Iye anazunzidwa, Yesu nafanso imfa ya manyazi. Nyazi, iye anachita tuzonsezi kuti tipulumuke. Yesu anazunzidwa ndithu, navekedwa chisoti cha minga, anthu enaso pakatu anamulavulira, nanyoza munthu osachimwa, nammenya ndi kumupachika. Chikondi chotere chipalibe akanachipereka. Yesu anazunzidwa ndithu, navekedwa chisoti cha minga, anthu enaso pakatu anamulavulira, nanyoza munthu osachimwa, nammenya ndi kumupachika. Chikondi chotere chipalibe akanachipereka. Ndi mtima wanga onsewo ndikweza mau kwanuko, ndimbe bwanji chikondi chozizwitsa cha Yesu mbuye. Chikonditu chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. Chikonditu chozizwacho, chikondi cha Yesuyo. Yesu anazunzidwa ndithu, navekedwa chisoti cha minga, anthu enaso pakatu anamulavulira, nanyoza munthu osachimwa, nammenya ndi kumupachika. Chikondi chotere chipalibe akanachipereka. Yesu anazunzidwa ndithu, navekedwa chisoti cha minga, anthu enaso pakatu anamulavulira, nanyoza munthu osachimwa, nammenya ndi kumupachika. Chikondi chotere chipalibe akanachipereka. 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 Chikondi chotere chipalibe akanachipereka.